kita kemarin udah bikin video, sebenarnya nggak kemarin sih, ini ada yang sama. Iya. Ya, terus kita akan buat video ini lagi. Oh iya, kita apa kabar boys, brothers? Welcome to Rada Show. Emang ini shownya rada banget, rada kayak video kemarin anjay banget. Anjay. Kita bakal ngasih videonya itu tipe-tipe batuk bro. Batuk biasa ya. Kayak Sok sakit gitu. untuk berarti ya nih. Oke, kita bakal ngasih video. Kita bakal ngasih video banyak banget. Insya Allah banyak. Insya Allah. Di Indonesia Di mana-mana. Oke, so this is Earth. Keren ya? Keren. Kalau gua batuknya tuh tadi gua handstand bro. Handstand. Yo, iya. Kalau batuknya mana bro? Handstand bro? Enggak, yang caper. Caper, oh iya itu caper sih. Oke, tadi adalah video dari Pau Brothers. Kita harap kalian semua tertawa. Kalau nggak tertawa ya, insya Allah tertawaan aja lah. Tertawa aja. Ya, insya Allah tertawa begitu. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa untuk share ke Twitter, ke mantan lu, ke gebetan lu, Ke bokap, nyokap, nenek, nah, ke selingkuhan bokap lu, ke selingkuhan nyokap lu, ke anak cucu. ke anak lu yang udah punya, ke anak lu yang udah punya anak, Ke temen lo. nah, Mertuanya temen lo. Atau Mertuanya teman-teman. ya banyak lah pokoknya udah. Pokoknya jangan lupa nge-share itu deh. Oke, jangan lupa nge-share ke teman lu, ke gebetan lu, ke pacar lu. Udah. Oke, gue adalah Pau dan Kinan Pau. kita adalah Pau Brothers dan see you next time di Rada Show.